Bueno, estamos en presencia de un paisaje muy hermoso, pues, pero realmente intervenido. En el fondo podemos observar la ciudad de Rubio o una ciudad en transición, porque realmente tenemos muchas zonas rurales aún. Y más al frente tenemos todo lo que corresponde a la población de Caña y Pozo Azul, donde han intervenido los suelos para cultivos, sobre todo cultivos menores. Asimismo, se observa el bosque de pino, cultivos que se hicieron hace bastantes años en este país con el fin de hacer una explotación maderera. Sin embargo, eso no se llevó a efecto, por lo que se puede observar aún el bosque de pinos.